Ñane ñe'ẽ guarani, nuestro idioma guaraní. El guaraní es el idioma oficial de nuestro país. Guarani ha'e ñane retã ñe'ẽ teete. Los momentos del día. Amanecer, se dice ko'ẽ, ko'ẽ. De mañana se dice pyhareve, pyhareve. Siesta se dice asaje, asaje. Tarde se dice ka'aru, ka'aru. Noche se dice pyhare, pyhare. Saludos al amanecer, a la mañana, a la siesta, a la tarde, a la noche. Al amanecer, mba'éichapa neko'ẽ, mba'éichapa neko'ẽ. A la mañana, mba'éichapa ndepyhareve, mba'éichapa ndepyhareve. A la siesta, mba'éichapa ndeasaje, mba'éichapa ndeasaje. A la tarde, mba'éichapa ndeka'aru, mba'éichapa ndeka'aru. A la noche, mba'éichapa ndepyhare, mba'éichapa ndepyhare. La otra persona responde, Bien, y vos? Iporã ha nde. Iporã ha nde. Y el primero finalmente responde, Bien también. Iporã avei. Iporã avei. Miren cómo se hace. Pemañami mba'éichapa pejapo va'erã. Mba'éichapa neko'ẽ. Iporã ha nde. Iporã avei. Mba'éichapa ndepyhareve. Iporã ha nde. Iporã avei. Mba'éichapa ndeasaje. Iporã ha nde. Iporã avei. Mba'éichapa ndeka'aru. Iporã ha nde. Iporã avei. Mba'éichapa ndepyhare. Iporã ha nde. Iporã avei. Ejemplo de preguntas para conocer a una persona. ¿Cuál es tu nombre? Mba'éichapa nde réra. Mi nombre es David. Che réra David. ¿Cuál es tu apellido? Mba'éichapa nde réra joapy. Mi apellido es Galeano. Che réra joapy Galeano. ¿De dónde sos? Moõguápa nde. Yo soy de Asunción. Che Paraguaygua. ¿Dónde vivís? Moõpa reiko. Yo vivo en Capiatá. Che aiko Capiatápe. ¿Cuál es tu profesión? Mba'e apohápa nde. Yo soy profesor. Che mbo'ehára. ¿Dónde trabajas? Moõpa remba'apo. Yo trabajo en la escuela. Che amba'apo mbo'ehaópe. ¿Cómo se llama tu papá? Mba'éichapa héra nde ru. Mi papá se llama Abdón. Che ru héra Abdón. ¿Cómo se llama tu mamá? Mba'éichapa héra nde sy. Mi mamá se llama Delia. Che sy héra Delia. Miren cómo se hace. Pemañami mba'éichapa pejapo va'erã. Mba'éichapa nde réra. Che réra David. Mba'éichapa nde réra joapy. Che réra joapy Galeano. Moõguápa nde. Che Paraguaygua. Moõpa reiko. Che aiko Kapiatápe. Mba'e apohápa nde. Che mbo'ehára. Moõpa remba'apo. Che amba'apo mbo'ehaópe. Mba'éichapa héra nde ru. Che ru héra Abdón. Mba'éichapa héra nde sy. Che sy héra Delia. Ahora, Sofi nos cantará la canción que se llama Lluvia. Ko'ág̃a Sofi opurahéita ñandéve purahéi hérava Ama. Ama, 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 oky, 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 opi, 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 osẽ kuarahy. Ama, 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 oky, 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 opi, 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 osẽ kuarahy. Pronombres, téra rangue. Yo se dice che, che. Tú se dice nde, nde. Él y ella se dice ha'e, ha'e. Miren cómo dice Adri. Pemañami mba'éichapa he'i Adri. Che, nde, ha'e. Che, nde, ha'e. Che, nde, ha'e. Caminar, sentarse, comer, cantar, bailar. Caminar se dice guata, guata. Sentarse se dice guapy, guapy. Comer se dice karu, karu. Cantar se dice purahéi, purahéi. Bailar se dice jeroky, jeroky. Yo, tú, él. Che, nde, ha'e. Yo camino, che aguata. Tú caminas, nde reguata. Él camina, ha'e oguata. Che aguata, nde reguata, ha'e oguata. Yo me siento, che aguapy. Tú te sientas, nde reguapy. Él se sienta, ha'e oguapy. Che aguapy, nde reguapy, ha'e oguapy. Yo como, che akaru. Tú comes, nde rekaru. Él come, ha'e okaru. Che akaru, nde rekaru, ha'e okaru. Yo canto, che apurahéi. Tú cantas, nde repurahéi. Él canta, ha'e opurahéi. Che apurahéi, nde repurahéi, ha'e opurahéi. Yo bailo, che ajeroky. Tú bailas, nde rejeroky. Él baila, ha'e ojeroky. Che ajeroky, nde rejeroky, ha'e ojeroky. Miren cómo dicen Alvarito, Ale y Fer. Pemañami mba'éichapa he'i Alvarito, Ale ha Fer. Che aguata. Nde reguata. Ha'e oguata. Che aguata. Nde reguata. Ha'e oguata. Che aguata. Nde reguata. Ha'e oguata. Che aguapy. Nde reguapy. Ha'e oguapy. Che aguapy. Nde reguapy. Ha'e oguapy. Che akaru. Nde rekaru. Ha'e okaru. Che akaru. Nde rekaru. Ha'e okaru. Che apurahéi. Nde repurahéi. Ha'e opurahéi. Che apurahéi. Nde repurahéi. Ha'e opurahéi. Che ajeroky. Nde rejeroky. Ha'e ojeroky. Che ajeroky. Nde rejeroky. Ha'e ojeroky. Al bebé Maxi le gusta la música paraguaya. Mitãra'y Maxi oguerohory Paraguái purahéi. A Maxi le gusta la canción Neporã che Paraguái. Maxi oguerohory purahéi Neporã che Paraguái. Che Paraguái rasaharã, ndepóri chéne mba'eve. Che Paraguái ndéve ha'e, rohayhuve káda ko'ẽ. Che Paraguái rasaharã, ndepóri chéne mba'eve. Che Paraguái ndéve ha'e, rohayhuve káda ko'ẽ. Y ahora Adri les va a pedir a todos los niñitos y niñitas que se queden en su casa. Ella les dirá, Quédate en tu casa, Paraguay. Epyta nde rógape, Paraguay. Apyta nde pape, baba bai. Apita, era pape, baba bai. Apita, era pape, baba bai. Y esto es todo por hoy. Ha ápeve ko ára. Hasta la vista niños, jajoecha jey peve mitãmimi. Mi nombre es David Galeano Olivera. Che cheréra David Galeano Olivera. Soy el profesor de guaraní. Che niko guarani mbo'ehára.